Yo! Hey! Ah! Ti'n gwybod beth i Rust a Limmy? Pan mae hwn yn cychwyn, dychmyga bod fi... Helo dy badan. Rust ydy gem. Limmy ydy person. A hwn di server o. So mae Limmy, sef y Scottish comedian a Twitch personality, wedi creu Rust server. A o'ch di cael mynd i Discord server a gofyn i fod yn rhan yno fo, which nes i. A dwi'n yno fo. Dwi a Dytsi wedi wneud... da ni fo bits bach o Gymru ar y server. So ie, just dangos i bobl beth sy'n mynd ymlaen. So. Mae'r beth sy'n mynd reit da, Hugh Streams, da chi iawn? Hwn di'r grand tour. Heblaw am fi a Dytsi sy'n neb arall i gweld fa yma. So. I'm watching you sleep. So. Hwn ydy'r main foyer. Da ni'n eisiau un y mwy. Toolbox. Gynna ni various things. Yn fa yma. So da ni reit da. Mae yna pobl ar y server yma yn nuts a hollol... Dwi'n fi cael just sortio'n hyn allan yma. Dwi'n... O, dwi'n beth na i just shift la. So da ni'n crap, ond da ni'n awesome. Da ni'n bit yn y canol, a da ni allan y ffordd. So... Mae'r holl action ar y server yn fama. A da ni yn fama. So, yeah. Cadw'n hynna'n un hynna'n, fatha'r Cymru, de. So, hwn yw'r main bits. Dyn nhw'n awr yma. So, ddim efo newels ni, efo well view. Ond, Fyny grisia. Fyny grisia. So. Fama ydi, os di rhywun yn atacio ni. So ma... You know that. So ma... Dytsi di bod yn gwatch ar ôl hein fama. Mae'n fatha Minecraft. Dwi'n meddwl hynna di ffordd hawsa disgrifio fo. Mae'n fatha version bach with full on o Minecraft. So nis di adeiladu fama. Os o ddim rheola, hynny di'r beauty o'r peth. So fama di top base ni. A gyda ni hwn y fama. So mae base ni'n... Dwi'n meddwl dwi'n... Dwi'n golli gysio. Anyway. Mae hwn dod lawr anyway, dwi'n meddwl poeni am hwn. Dwi wedi bod yn gweithio ar yn ddiweddar. Dwi'n meddwl sa'ch chi weld o wan. So... Hwn di ail instance o'r server. Oedd y server di bod on am mis yn barod a di cael wipe. A i pobl sy'n gwachad y streams Limmy a i mates a felly, oedd o'n reit full on. Oedd efo shed yma. Mae'r un yma lot mwy melo o beth dwi wedi gweld. So, fi sy'n bildio hwnna. So mae gen pob yn teimlo wrth am gynnu rhyw gimmick ar hyn y bryd. So, gimmick fi di'r tŵr masif yna. So na i dy grand tour o'r tŵr. So dwi wedi bod yn adeiladu hwn heddiw. Yna rhywun wedi bildio... O, diolch o... Ia, Dytsi nath y flag. Dwi'n cyddio y chat. So, Dwi'n meddwl llai... Dwi'n meddwl...
Fama? Ia. So, gen i rhywun o fanna, ddim yn rili'n gwybod pwy sy'n byw o fanna. Ond mae wedi bildio hwnna, da. Ond, mae'n lot o... So mae pob sy'n ar y server yma yn streamer. So, Wishing Tower, so dwi'n yn y proses o bildio hwn. So, a efo i'r top. So, y nod ydy pobl dod yma a mynd fynd y tŵr. Fatha sa chdi'n neud yn real life. So... No. So... A pob yn lyfio mynd fynd i grisia yn... byd smalio. So dwi'n meddwl, so dwi eisiau bildio top fama. Fatha viewing area. Efo? So, hwn dwi'n bildio ar y server. Da ni'n reit low-key ar hyn o bryd amdano y holl peth, cos da ni'n... so, beth yw'r top na? Da ni eisiau goffan o cyn i pobl dod yma a gweld o. Gyma'n 7%, oce. 7%. Oce, so mae'r thing. Oce, so... Dwi angen... neud hyn. Eich top. So dwi'n gobeithio, dwi'n mynd i fwy ar rigidity wan. I neud o. Dwi jyst yn neud tŵr masif. A dwi eisiau pobl dod yma. Tywe, bit gorau ydy... Ia, tywe, da ti'n... Da ni'n dall yn gilydd, da. Da ni'n dall yn gilydd. So, hyn sgynna fi dan sylw ydy... So, mae Dudzy yn rhan o hwn efo fi, obviously. So, hwn i siop. So, da ni fe yma. So, mae rhywun dod yma. Hello, would you like to go up the wishing tower? Yes. Okay. Go up the wishing tower. So, hynna di sbïo ni. So, be fydda i'n neud wedyn ydy... Yn fama... Ydy, fydd gen i box fama. So, hyn sgynna fi dan sylw ydy... Mae'r person sy'n mynd fyny'r tŵr yn pigo nodyn. My wish is to have a nice day. Iawn? Bang. My wish is to have a nice day. A ti'n cymryd hwnna. Wedyn ti'n mynd hwnna holl ffordd i top. A ti'n reid o yn y mailbox. So... Yn lle wishing well, wishing tower ydy logic fi. Illa nhw'n i arall gyfeirio a wneud o fatha... a cael... a cael the base jumping. Na, dim elevator. Dwi'n... Mae'r... Ia, ond base jumping, ond dyn ti'n dod fyny efo sen y base jumping, a dwi fatha... Ia. Dwi ar blaen. Dwi'n mwyn gwybod os di dŵr yn torri ffôl rhywun yn hwn. So i fod, os dwi'n adio mwy o hein... Os y elevators yn rest, dwi'n mwyn gwybod... Oh, come on. Ond... Dwi'n yn rhan o fa man.
Mae'n uffernol o boeth yn tu ma. Y ffordd mae hwn yn gweithio, os elevator, ydy o'n massive hog ar supplies. So, os dwi just yn hwn yn coed, di o'n cymryd lot. So, dwi wedi dysgu bod hein yn adio stability fatha a bitch. Dwi'n cael neud o fanna. Dwi'n dweud beth o rang. Ie, dwi'n siŵr iawn. Dwi'n siŵr nath 10:30 trio fo ar y... Mae hwn yn teimlo fatha... Pam dwi'n cael reid o fanna? Sgaf i reid o fanna, ie? Oce. Ta ddim. Cos mae'n steps yna. Oce. Fi sy'n stupid. Ond, mae yna lot o stwff do ar y helicopter, ond geis i bach o... cos dwi'n edrych yn barod. Cos mae coed yn cuddiad o. Oce, mae'n dda. So, o gynnu fi 7% rigidity, stability, cyn neu hyn. So, dwi'n gobeithio ar y top, fydd gynnu fi fwy rwan. What's the plan? So, geis i... O'n i efo shotgun ar top hwn ac ynath helicopter dod, o'n i cachu brics, de. Nes i stripio i lawr i ddim byd, de. Fel ti fod i, obviously. Dwi'n coed, ynddo. Ddim yn fanna. So, dwi eisiau bach mwy na 7%... Os dwi ddim yn cael mwy na 7% rigidity o top, dwi'n literally wast amser yn. Bastard. Anyway, oedd angen neud. Na di logic fi. Oce. Ydym di adael i mi neud un arall ma. No! Mae gynna fi 7% ddo. Seven percent. Iawn ta. So dwi'n cael hynna. Golli coed to? No. Faint o saff ydy hyn? Wyt ti'n neud ta? Wyt ti'n neud? Let's think outside the box. Woof. Be am... Yndi, ond mae gynna fi digon ddo. Hwna ta, gael ei hwnna?
Be allai neud o fe yma? Dwi eisiau fo... Swn i'n cael hwnna fela? Dim hwnna ta. Oce, mae fi lawr unwaith eto ta. Mae gennym fi... There's a logic to my madness, fan. Dwi yn meddwl am beth. Na, mae lot o uchel yndi. Defnyddio pillars wal. Ia, o'n i'n chwilio amdano pillars. Lle mae'r pillars? Craig, ti'n gwybod Dwi'm yn gwybod lle mae'r pillars, Craig, os allu di ddeitha fi lle mae'r pillars, dwi'n uffernol o low wall, half wall, wall frame, window, doorway, wall, triangle frame. O, triangle. Yr un ar ôl y ffenast. O ia, hwnna dwi'n iwsio. Dwi'n iwsio hynna. Mae hynna gyda fi. Trwy'r thing I gyd. O ti'n gweld, mae gyda fi... Wel... Mae'r wall frame gyda fi. Ond ti'n methu nid oedd am pillar yna. Ffwc, dwi'n na. Fydda fe do. Dwi'n saff am yma, dwi'n neb yn di seithio fi yma na. Na? Mae'n fawr unwaith eto fydd. Dwi'n yn gwybod. Dwi'n ofyn nid o'n garreg I gyd, da. Stability. Rust. Beth sy'n dweud mae Craig yn y chat yn hen law a rust. So, ta dwi'n gwybod fod o yn fama efo fi. Wwan di amser I gofyn stuff. Stability. Inconclusive. Mae'n reit uchel hefyd yndi. Dwi eisiau mwy uchel ddo. 5%, 5%. 5%, 5%. Be, dwi'n methu rhywbeth amlwg. Ta, ydy'r ffaith dwi'n mor uchel o hyn yn cymryd y piss. Ideal, does it? Dwi just yn... I'm just taking you from... Just ddim yn siŵr iawn be I wneud. Be swn i'n licio wan da, fysa? Swn i'n gallu cael... Mae hwnna'n rili wan, Lisbia.
Ie, dwi'n mwyn gwybod. Mae'r twig yn cadw'r upcost yn isel. Hynna pam dwi'n mynd am twig. Dwi'n gyndyn i... Ti'n yn Google o. Less stability. Twig stability. Stability value rest. Dwi'n ta'n googlo stuff. How do you fix? Yo, lay foundations down and convert to stone. Do. Erect pillars. Ooh. Okay, ti'n neud ta? Pillars. Dyma pillars. Dwi'n teimlo sa pillars yn helpu. Ti'n meddwl dwi angen... Oce, dwi'n wedi gwneud test. Dwi'n wedi gwneud test. So fi carreg yna, gys. Oce. Yo, highest point, 7, okay? 7, 7, 5. Okay, man. So now 6, yo. Dwi'n eisiau convertio'n gyd i stone neu fydd mainio stone yn issue dyn. Enwedig fo camp ni. Camp ni di number 1 dyn si. Dwi ddim yn aberthu'r camp ar gyfer hwn. Hwn yn vanity project. Hey Steph, dych chi iawn? Yn dod mae dydzi a fi ar yr Limmy server. So, ia, ti'n beth, bydd yn cael uffar y laff yn neud o, dyd y gwir? Okay. So, there. Let's get some stone. Craig, os ti down the chat... Ooh, horror lessons gan ni chwm allan amdano fo. Craig, fatha rust experts fi, ydy, os na i newid yr wall frames gyda stone, ydy nefn helpu stability, ti'n meddwl? Dwi'n mynd disgwyl chdi gwybod yr atab, Craig, ond wyt ti'n dychmygu os dwi'n ni yn newid y wall frames i stone, do ddim rhaid mwy o stability. Trio fo. Hello? Fucking hell, oh wait. Nope. Arth, havana. Not doing that. Not doing that. So, doing that. And,
Oce, sori, mwy ar y gwylod. O, just ar server yma. Dwi wedi prynu fe sydoedd, ond o'n i just yn gallu cael mynd i i public servers. So... Da ni'n 100%... Ta be ddo? Ta be, nawn ni ddangos. Rhwng fi a Dydsi de, da ni'n reit... Dwi'n reit proud. So, hwn di'r back entrance. Okay, jyst mynd i ail ddangos. So, fa yma ydi lle ni. Mae'r tirwedd yn galad, ond dwi a Dydsi yn reit dda. Y rheswm gan i walia fel hyn ydi y tirwedd. So mae Dydsi wedi wneud hein. Dwi wedi llenwi efo coed. So da ni'n cael pethau yma. Ie, dwi'n gwatcha Limmy at 10:30 flat out, so dwi'n reit ymwybodol. Ond hefyd, dwi'n reit, so, fatha mae Limmy'n dweud, stream sniping, so ta dwi'n chwarae, dwi ddim yn mynd i sbio streams neu arall. So, this is all Dydsi, de, a dwi'n hell of impressed. Yr unig beth ei dweud am hyn, Dydsi, dwi'n mwyn sy'n cytuno fo fi. Be os di rhywun dod yma fo car, ac yn iwsio car fatha jump-off point. So, lle da ni yn rhes arall y hein. D-Day style. So... So, hwn di cwch ni. So, this is all... Hwn di fatha... O, dych chi'n fawr? Axe... Ww. Lot o... highs o fyna. Ond, dych chi'n fawr iawn am y follow? O, lot. Ond, Ww, dych chi'n fawr iawn? Dych chi'n fawr follow? Mae'n gyda lot o highs o fyny ar thing fi. Dyna, mae'n annoying o gwbl. Let's have a look. Alert. Dwi dal yma, dwi dal yma. O, dych chi'n fawr iawn am y subscription. Os allai just cael yr... O, emotes thing oedd on. Dych chi'n fawr iawn. So. Yeah, so mae hwn yn... Mae'n bosib i neidio... Wel, ie. Ti'n be, mae pobl wedi gadael lonydd ni reit dda. Ww, sbio. Dwi'n gallu mynd ar hwnna. Ie, dwi'n mynd twitchad o gwrch di. Ti di gweithio'n galad o hwnna. A hefyd, mae gennym ni heinia. Da ni'n gallu mynd ar y gwrch na? O, na, oce. Dwi'n little ond fys. Ond, ia. So. Be o'n i'n neud o'n be? Ia, tŵr yma, ia. Ia, o, sorry, ia. So, compost. Hwna. O'n i efo ceffil, ond mae di mynd. O'n i mynd â chi fo? Please beth yw'r stream snipio ni. The patented airlock. So. Hello. Barbecue. Put some chicken breasts on the barbie. Ooh, there's salmon with. You watch hwnna. So, eto. Dydsi sydd wedi neu hyn I gyd. So, gwaith celf gyn Dydsi yma. Reit cool. So, yeah, so, benches ni. Dwi'n siŵr os na angen y ddau bench ma. What? O, dych chi fo... Hwna?
Lle mae di mynd o? Dwi wedi llosgu fo. O, fan'na. Cooked fish. Mor neis. Oce, ideal. So... disgwyl hwn gwcio. Yn fwyd. Neu bita hyn. O, animal fat. Sorry. Un peth dwi eisiau highlight i chdi dod ti, sbia wan iawn, sbia. Os di rhywun yn dod i camp ni, eisiau swyl hyn gyda. O, dwi'n methu... Oce, mae'n dda. Dwi'n methu lwtio chdi. Mae'n sein. Mae'n sein yna. Dwi'n methu lwtio chdi, dod ti. O'n i'n meddwl ni'n gallu, ond... Come on! Chicken man, llosgu. Oce, fel ade. I feel like chick. Oh shit, na ge, fel ade. Fel ade. Fel ade. Oce, be ni'n neud? O ie, dangos fa yma. So... View neis, yma yma. Secret stash, yma yma. Fa yma di Doomsday area ni. So... Dwi wedi bod yn plannu stwff, a dwi wedi bod yn plannu stwff. So mae'n reit cool. Dim fi sy'n tyfu hein. Dyd sydd di hein. Dim fi. Dim fi, dwi'n mynd neud y mwg drwg. Dim fi di hein. Ond, bach o'r mwg drwg, de. Wei, bach o rei. A ma da ni cael dŵr ni. So yna fo. Hwn ydi defensive barrier, so allai mynd bang, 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 lawr. Bang, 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 lawr. Bang, bang, lawr. So dwi reit, ma' upkeep ni'n oce. Ar hyn o bryd. Da ni ar 13 days ar hwnna. Ond, be da ni wedi sylweddoli ydi y 60 metre rule. So, mae gen y wal yma gen y wal yma upkeep i hun o 17 days. So beth gan dwy'n yndw. Na i adio mwy o sy'n wedyn. Ond, so gen i hwnna. A mae gen ni un arall yn fama. So, logic fi chydig bach mae hwnna di. Dwi'n di siarad efo dydsim hyn eto ydi, os di rhywun... Os mae yna lot o streamers Cymraeg ar hwn, os di... Os di nhw'n... Os da ni'n cael hyd i ffordduriaid sy'n eisiau lle, allan ni reid... Allan ni, fatha, bildio tŷ fa yma, dyn nhw.
Dwi'n poeni am fama, de. And, na fo. Just one of those things. Ooh. Ond da ni'n cymryd... da ni'n cymryd security o ddifri. Hwn di camouflage door ni. Yndi, mae server yn PvP. Be sy'n hyndy di, cos server Limmy dio, mae pob yn gynnu am Limmy. So... da ni'n cael llonydd, really. Da ni'n wedi cael dim traffaith, really, yn y... dydy, fod yn... Shit. Woo! O, yn un am y barod. Oh! Oop, pull it back. Gynnu lot o... Dydy, ti dweud hynna, de? Dwi wedi sylweddoli, de? Mae fama reit full on, de? Mae yna uffar o camp y fanna, a mae yna uffar o camp yn fanna. So... Ond, da ni fo'n spot really da. Mae yna lot o cerig, sulfur a metal a coed yma. A be dwi'n poeni amdano yn di, chyd mae pobl eraill yn neud y prosiectau mawr yma, nhw'n am ffindio fama, de. Ond, ta be? Oh, shit! Yeah, ond beth sydd da, be da ni wedi sylweddoli ydi yr Enterprise dydy efo'r cwch. So da ni'n mynd allan ar y gwch, a da ni'n gallu... Arth o'n mynd o'n. Ond ni wedi gallu seithio'r arth o fama. Ond, yeah, so da ni'n mynd allan ar y gwch, a mae yna fatha lot o barrels am y lle yna. So da ni wedi bod yn cael yn gears ar taps am y lle. Fel la. Oce, dwi jyst eisiau rhaid gola ar top y bryn ma. Os dwi yn paranoid mewn rhywun yn spy arno ni. Cyn i ddim yn dywyll, da. Cyn i ddim yn dywyll. Rheswm hein, to be, dwi'n yn gwybod os dwi'n actually sense, ond mae'n hollol pitch black yn os, just o gofyn yn rhywun ar ben y bryn ma yn scoutio ni. Dwi'n meddwl bod o'n good call, just tân bach. Cos mae fama reit intense. Gata dwi yma. Mae'n lot o eirth o fama, de. Dwi'n pwysio look fi. O, dwi am neud sgidia fyd. Na i neud par i chdi fyd ysy. Mae gen i ddigon o leather oes. Am sgidia.
sulfur fyd. So be, o'n i'n meddwl amdano fo de, mae gen i lot o sulfur de. Dwi'n meddwl fyddwn ni'n gallu bod fatha warmongers. Dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu fatha gwerthu stoc ni pobl. Cos mae sulfur yn apparently anodd i gael gafal ar y map yma. A da ni'n boddi yna fo. Mae yna cwch yn fanna fyd, fatha, sydd torri lawr, so ella sa'n syni chdi'n mynd ar y gwch i fanna i trio salvage o stuff. Oh my god, beth dwi'n dall yn hwyr yn os yma? Tyd? Ceffil da angen mynd de. Da ni yn angen ceffil de. Sgyn i dumpio fe. Ww. Na, oce. Oce, ia, nid hwnna aros. On. Then on. Swn i beth arall eisiau yma? No, best, next. Un peth handi hefyd de, ydi... So fe, Craig, ella ti'n dweud trawn dweud, na, mae hyn yn mae o'n yn thing anyway. Lle dwi'n mynd i'r tech tree? Oh. Mae'r tech tree yn unlocked yn barod. So mae hynna reit cool. Dwi'n meddwl amdan. So hwnna'n good call. Mae'r workbenches. Mae'na rheol ar yr server fod yr wind turbines yn banned, cos mae'n lagio i pobl. Pressure pad. Pressure pad. Oh my god, sbio? Ia, so, be maen nhw wedi wneud ydy ar y server yma ydy, ti'n gallu mynd i rwla ar vending machine a treidio fo amdan... Dwi'n mynd camera fi chlyfo. A ti'n gallu treidio fo amdan large battery, dwi'n meddwl. Mae wedi gwneud rhywbeth anyway, lle... Basically, mae yna ar y Discord server gen i private chat a mae pobl sbragio i gilydd yna fo. So mae'n ffynnu. Sprinkler. Dyma, sprinkler efo'r glaw ma, da ni'n cael. Fridge. Okay. O, sgidia, o'n i eisiau neud. Beth ydy efo leather? Craig, gallu ti ffafr i fi? Os ti'n mod, fyddi di banio? Allai banio hi? Allai banio Sobia Jet Ski o? Sut dwi'n hynna? Sut dwi'n hynna?
Pan. Diolch, Greg. Yeah. Ers fi cael affiliate, mae'r... Yeah. Ww. Go yna. O, iddo. O, fydd fe lot o fanna, wan. O, ydy'r gwch. Oce. Gynnu ni gymaint o gunpowder, mae'n insane. Di gunpowder yn bench. Use. Crafting. Ynddi. O, ti'n meddwl dwi heb di bod yn neud? Bandages. Dwi'n meddwl ni... Total. Dan! Be ni eisiau neud, fan? O! Sgidiad dwi eisiau neud. Boots. Oh yes, so... Metal fragment, a leather, sewing kit. Mae gennym ni sewing kit. Leather. Leather, sewing kit, metal fragments. Should be gonna... Okay. Boots. Pa lliw boots ti isio dyti? Ti isio tan boots ta ti isio default? Dwi am cael o tanned. Boot. Tan i chdi hefyd, ie. Heidio. My god, pan dwi'n gwisgo... Pan dwi'n wastio... Look at that. Oh, siarad i chdi. O, dwi ddim yn deg allan na. Oce, ideal. Ti'n iawn. Dwi eisiau'r stone na. For reasons. O, dyna fi. Iawn ta, dwi'n disgwyl fod yn... fan de. Oce, pobl sy'n dall yr ys yn y chat. Logic fi fo'r tŵr wan. Oce, be dyn ni ddim angen? What dim y fan yna dan? Dwi'n eisiau hynna i'r tŵr. O, tia. Crafting, hwnna fel ad.
O, dwi wedi gwneud gormod o boots. O, sy'n rhoi boots i chdi sbio? O, ti eisiau hoodie? O'n i'n neud hoodie yr un hefyd, ia? Cos, Beth eisiau fo? O, bydd hwnna ta. O, so snow jacket a sa. Y col, dwi eisiau dechrau mynd i'r gogledd fwy. So dwi all gael snow jacket. Be na, gyd i neud beth ti eisiau, ddim, O, oce. Teth's legs. Sticker just a pot. Dwi'n meddwl fod yn handi pryd fydda eisiau mynd i fama. Cos dwi'n ffansi mynd i fama. Cos dwi'n meddwl sy'n neb di bod o fanna. So nes i bod dim yn nôl. Cysau sydd ddim fatha auto thing yma. O, llaid allan, oce. So, logic fi i hyn i gyd rwan, de. Dwi'm yn gwybod be di'r atab. Oce. So. Ydy newid to the frames yma sgynna fi, hein rwan, ydy newid hein i stone yn mynd i helpu. Stability. Os na pwynt i fi uwchraddio hein i gyd i stone. Chydig bach. Let's go. Bwniod. So, os na i... Cos mae hwnna'n llai o commitment na... y lloriau a'r waliau i gyd yndi. So dwi'n... O, done. O, dwi'n leffio fo fyny, sbia? No! No. Sbia? Dwi angen neud o'n coed i gyd, yn dydw. Okay, rhaid fi gweld sdi hwn. No, sbia?
Ie, dwi'n helpu efo stability. Mae'n deal breaker I fi, esbia. O, dwi'n lwcio hwnna, ie. Mae'n amharu efo'r experience. Dwi'n methu dim elusio fo. Pam dwi'n mynd cael... Oh, have I effed this up? Oh my god, remove, yeah. Na, mae gennym ni remove... Oce, I gychwyn, dwi just yn mynd I wneud... hynna. Oce. Rhaid mi cael bach mwy fyny fydd. Dwi'n gwybod ddyla fi hyn yn coed, yn stôn, ond mae'r user experience yn rhy bwysig. O be os na I just nid hein ta? I stôn. Let's have a look. Dwi just yn mynd I wneud hynna gynta. Yr upkeep dwi'n poeni amdan. So 6 neu 7% o the top. Hwna'r limit ni. So fydd yn diddorol I weld. Os gai fatha percent o hyn. Oh shit, shit. Os dwi'n golch ni'n line of sight I fucked it. Dwi'n really helpu chwaith de. What? Dwi'n mynd cael... Pam dwi'n mynd cael... Oh. Obs. Ooh, dwi'n cael gwaith. F's you up, cws ddim, effio chdi fyny. Dwi'n gweld rei pobl yn mynd â kamikaze runs, lle maen nhw'n mynd â attack helicopters yn ymwneud bases pobl.
Swym coed. Okay. Ydw i angen... Ydy... Tyd y grisiau yma... Ydy upgradeo hwn i coed yn helpu stability? Os o pwynt i fi wneud o? Ta nag oes? Ta na i stone. Ti'n be? Effort, na i stone. Gyda fi shilot o stone oes? Oes. Na i ddim holl ffordd i stone. Mae rhaid i ein aros yn goed. Rhaid i hein. Cos mae o'n blocio'r hwn. So mae hwnna'n no go i fi de. Ydy'n helpu dwa? Dwi'n licio aesthetic stone. Mae'n bach yn... Gary, just... Ydw i'n cael rhywbeth allan hynna. O, pam eisiau hynna? Na, dwi dal yn cael yr un percentage. Dal... So, rhaid fi i'r rest o store ma yn y tool cabinet am wan fydd. Neu fydd ein effed up. So be, dwi'n licio'r baria pren ma efo'r stone do. Ei. Dwi'n angen lot o stone. Okay. So be it. Oh my god. Okay, so we're coed. I need coed. Two days run. Soup sal. Soup sal.
Dwi'n rili eisiau mynd mwy fyny. Dwi jyst eisiau un lefel arall I gallu bildio fatha topside deck. Dal 7 de. Ie. Do'n ni weld o. Ooh. O, fa ma di limit, ie. Na, hwn ydi limit. Ah. Okay. Dwi wedi cyrraedd y top, do. Gyda fi 7% ddo. Ddylia fi gallu mynd yn uwch ddylia. Neud foundation, o. Neud low wall fan ta. Gen i hynna de. O! Pam dwi'n ganddo hynna? Allai... Okay. So mae hwnna'n gadael fi wneud o wan. Dwi ddim ffeindio allan super hack by mistake. Dwi'n super genius. Ah! O'n i'n meddwl o'n i wedi cael hwnna. Ce ta. Ta. So gallu just un lefel arall. Ond hynna dwi isio. Un lefel arall. Ooh, ti'n neud ta? Llai... Let's think outside the box for me. Yes, bia?
So, os dwi'n neud low wall bob ochr, dwi'n cael neud high wall fan'na wedyn. A dyn os ongs dwi'n tynnu hynna o na. Oh, bastard! Oce. Ti'n ta? Oce, da ni'n mynd fyny. Da ni'n mynd I fyny. The party bus is not stopping. Oh, dyma gadael mynd fyny ddo. Pam? Oce, te. Be amdan hyn, te? Gada fi neu hynna. Be os na hyn ta? Shit. Okay, let's go. Come on. Cael. Ah! Okay. So that. Oh, allai just bildio rei bach ma. O, be dwi'n neud? Oh, cia. O, o, ti online, eisiau gweld chdi, sori. Gorau fod. Ta dwi'n derbyn a hyn di'r echder.
This can't be the end. This can't be the end. Dwi... Rhy... Okay, neud hynna. Dwi'n gadw chdi hynna. Okay. Okay, cwestiwn. No! Llys di... O, no. Llys di farw, llys di farw. Na i dod yna i gardio corff chdi. Ti'n ysdi farw? O, oce, gwych dim lot yna chdi, oce. Iawn ta. Dwi'n derbyn allith tŵr fi ddim mynd yn uwch na hynna. A hynna di'r general consensus sa dwi angen ei bod dim yn garag. Mae'n lot o... mainio fe mwyn. Just rhywun yn gweld unrhyw... Oh, metal. Metal handi, ond dim metal dwi isio. Dwi isio stone. Iawn. O. Reit, dwi'n mynd i'r recycler. Ideal. Shout your help o rhywbeth.
Hello, Mr. Stone. May I have you? Rwy'n wedi adeiladu ffort mawr yn lle wyt ti? Do, ie, dwi wedi gael hwnna. Dwi wedi gael hwnna fyd. Ie. Nes i sylwi hwnna pan yn y fishing yard gyna. Dwi'n meddwl bod nhw'n reit hostel hefyd. Eisiau gweld nhw'n mynd pow dros y nos, da. Ti'n fe? Best form of defence? Nature. Fa ma. Dwi'n meddwl ar ôl i fi bildio'r tŵr ma, a ti'n cael pobl wedi weld o, a dwi'n meddwl ddylen ni dechrau expandio yn ynddo. Ooh, be ma... If, of course, I move somebody due to false military information, the liar fails prosecution. Ooh, beth sy'n digwydd da? Pwy sy'n y shit? Are you stone? Llwte. Dwi'n misio sulfur am hynna, mae gen i hen digon o sulfur am hwnna. Dechrau fo. So. Craig, os ti'n y chat eto, dwi'n meddwl ti'n good source of knowledge y game ma. Be dwi angen... Be di... Yr ôl tŵr fi, obviously. Game-wise. Be dwi angen meddwl wneud. Be di'r next logical step. Trydan. Good call. Mae gen i stwff trydan dyn di salvageio. Hynna pan ma'n eisiau snow jacket i fynd fyny gogledd na. Dwi'n meddwl am lot o pobl di wneud yn byd efo'r gogledd da. Yn ofyn rhy bell ond. Don't think we're in Kansas now. Ooh, carrot. Ooh. Bach. Ja, weet. Hwnna'n fach. Hwnna'n awgrymu fi mae'n rhywun wedi bod yma. Serpentine! Serpentine!
Dwi jyst yn neud mushrooms, met. Na, dwi eisiau neud. Beth oedd yn fan o'n? Oh my god, arth. Dwi'n cymryd mae arth yn mwy na one shot, yndi? Dwi'n gallu denu fo, swn. Fel ydych chi'n gweld, dwi wedi lladd arth yn barod. Cos dwi'n just yn badass. Oh shit. Gerig. Yeah, the one shot kill, cos one shots di hwn, a os dwi'n ma'n lladd o reit y cychwyn, dwi'n fucked, ynddo, basically. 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 Sbi ar y tŵr yna. Meddwl os hwnna fatha double size. Fatha class yna. Meddwl os yma fatha ddim yn stopio fanna. A sy'n mynd fatha fucking i fanna. It's class e. Cwch na fe potential de. Banna ddo wedi bildio'r tŵr, ie, fama. Oh my god, free wood? Yes, please. Oh, shit. Oh, no. Oh, yeah. Hwna yn chanol beth dwi'n gweithio. Ti'n siarad am endgame, Craig. Hwn di endgame fi. Na! Fatha llai daflyd. Na. Ideal, that's it. Mae'n ei reit saff yma'n dad sbio. Dwi'n tempti cael gwared o'r ffenast na ddo. Mae'r ffenast na'n sy'n teimlo fatha massive security risk. Secret. Secret. Okay.
Once more. Dwi ddim angen yma. Emrys, allan, please. Gen i 32 bwyd level. O, oce. Posib cyferodd. Yndi, dwi jyst yn dympio cap fi a ddweud nhw. Just yn... Tret na hyn wedyn. Misg. Dwi jyst yn dympio cap a ddweud nhw. Bwyd. Oce, dwi ar y ffordd rwan, does it? Llwti. O, dwi eisiau... O, dwi ar y ffordd. Woo! Iawn. Ti'n gwylio beth? Ti'n gwylio beth? O, na. O, fama. Oce. Ti'n gallu ddangos i. Ach, di eisiau? Comfort fi'n. Ta beth dwi eisiau bwyd. A fel yna. Yes, full on. Iawn ta, dwi'n mynd i... Dwi'n mynd yn ôl at tŵr iawn, dyd ti. Ti eisiau fi, give me a shout. Sure. No, men is it? Mushrooms. Oh no. 5 days gan hyn. Oh, 6 days, okay. So fe, I'm going stone. O iawn, cofio, ti eisiau newid y turbine wedyn am... Os di rhywun ar y server yn ffeindio allan dan efo turbine, nhw'n sbragio i Limmy,
So cofio, ti eisiau gwneud y thing na lle ti'n newid am batri. Oce, champion, oce. Space. Let's see. A chi'n gyd yn deud yn y chat fod o'n stone yn well. Let's have a look. Sgynna fi ddigon o stone do. Dwi'n teimlo achos dwi'n dyfaru hyn. Guess mae stability a top hwn. Dim gwahanol na di. It's not mechanic. There. Iawn ta, mae gen i fi... Sut mae hwnna'n 87 ta? Sut dwi'n neud hwn yn fwy stable? 70. Hynna dwi'n mynd dall rwan. Sut dwi'n neud bod dim yn mwy stable? Mae 65, 67, 66. Carreg dwi'n Ooh, she dropped frames, isn't it?
dal yn siart. Dal yn 6% da. Nine. 10. Oh, mae'n mynd i gostio lot o stone. Oh, trwy'n wneud. This is the level. Dwi... Move. Ah, fucking thing there. Okay. Should like a tour, fanna there. Okay, so. Well-ish. Okay, lle got tor yma ta? This just gotta be cael. Just gotta be tor na, please. Ah, shit!
Ti eisiau help efo? Ti eisiau fi ddod yna i... Jo, dwi'n neud gwaith mor... Llw ti? Ti'n bell i ffwr? Lle ys ti? Oce, so mae hyn yn iawn di, hyn yn neis. Os allai gael to fan ma wan. Byddai'n hapus. Fuck's sakes. Ti'n gallu gweld o, dawn i weld o bell. Mae o'n uwch na'r lighthouse, which dwi'n quite pleased efo. Okay. Llaid hynna... Na, llaf. Okay. Set, dwi'n angen. Ah, sy'n bwyd o'r hol, oce. Oce. Hwn yn... Os e unrhyw ffordd i fi gallu bildio allan ywan, ta di hynna'n fool's errand. Sy'n yna classic. Wyt ti'n neud ta? Wyt ti'n neud? Lawr un, iawn. Sy'n licio hwnna fanna de. Fyswn i licio hwnna de. Rhywun sy'n dall rest, os da chi'n dal yn gwylio, sut allai gwneud hynna? Dwi eisiau reid platform bach o fanna, triongl. Os da ffordd? Shit, okay. Wait out. Dwi'n am ddol unwaith eto. Faint o stability dwi angen iddo fo sticio allan. Fela. Ymwneud fela ta. God, what far.
Dwi jyst neud swan na, chwan. Okay. Oh, no! Okay, fwy o stone. Yeah, stone. Okay, dwi'n di drio beth. Oh shit, shit. Shit! Good shot. She totally with it. Yeah. Okay. Sut allai i? Oedd Meic yn gweithio gyna? Ydw i'n gallu bildio hwn holl ffordd fyny? Ydy fy mic fi yn gweithio? O, mae Meic yn gweithio fan yndi. O, ie, oedd o gyda. Achos... Gynna, o'n i ddim yn bod mor rwyd. O'n i'n meddwl chdi misio... O'n i'n misio fforsio chdi ar y Meic lle. Sut allai wneud hwn? Ydw i'n gallu wneud hyn? Na. Mae'n bonkers. Yndi. Ein beth sy'n cool am Wolves ddo, maen nhw one-shot kill ddo, so mae hynna'n rhywbeth. Ie, efo shotgun mae'n iawn, ond ie. Hello. Yeah. Oh. How's it coming along? Is there a limit for how high something can be? Because I've got the stability, but I think so. Because I've got a bit of stability left, but it's like no. So I've been using half walls at the top, so I can cheese it with half walls, and then yeah, I think I've reached the limits though. So I just need to get more stone. And dwi yn mynd I cael gwared ein. Fi'n mynd I Ideal. ar ôl hwnna. Smashing barrels ydi o. Okay, ideal. See you later.
Is there anything you need? Like, do you need a hand inventing? Or... No, I got everything. We got enough stone. So it's got 6 days on it, so we just... Yeah. I'm not really sure what to do now. I've built the tower, Oh, no worries. but I've never thought what to do with the tower, so we're gonna have a think. that's the whole point. Alright, okay. Yeah, because it's so high, I can't put like a springboard at the top because you can't build outwards. So, yeah, I think it's just Alright. so. Some of my plans have gone a bit thing, but yeah, nah, it's gonna. We'll think of something. Okay, see you later. Oh, watch out! There's a wolf. See you later. Cheers. Shit. She dau pen fi go iawn yma na. Oh my god. Yes. So, yeah, mae server yma... Lle ffwc ath o... Lle ath hwnna on? Cracking shot, Timrys. Okay. So stone. I need stone. Ydy, rhaid fi ddim, mae pob dwi wedi cyfarfod ar y... Ww. You better run away, bitch. Mae pob ar y server yma wedi bod yn really nice. Cos oedd at y server dwytha, dwi'n meddwl bach off the rails o beth dwi wedi gweld. So mae pobl reit... Okay, go with that. Okay. Coincidence, yma fath yma'n... Rhyw fatha nifal yma. So, fath o gerig yma. Hwn ydy'r unig isio am y lle da ni di, mae'r situation blaidd a erthu... Erthu? Arth yn... Bach yn crap. Tit? Mae'r cerig yn respawnio ar amser reit dda i fyd chwarae teg. Ww, metal.
So dwi'n bod reit... Yna camp reit mowr yn fyny fanna. Os dwi'n gynt yn mynd i fyny fanna, cos dwi'n mynd rili'n trystio nhw. Mae boi drws nesaf ni reit dda. Cos nathon ni reid stwff i fo'i cychwyn. So... Ie, dyd si fi wedi bod reit neis efo pobl. Which nid bywyd ni yn haws, da. So wedi gallu bod yn lot anoddach. O, so yn lot. O, so yn lot ar ôl hwn, guys. Wedi bildio yn y swamp. Fair enough. O'n i'n gwybod. O'n i'n gwybod snegyd? Okay. Sorry, gwyta, da. Coedig yma'n reit clas fyd, cos da'n cuddiad best ni, really. Sgwni fi ymlaen. Okay. Ti dal i dyrru ymlaen. It's a bwyd. Nature's bounty yma. Okay. Fair. Cloth. Bones. Siwr. Really green card with it. No, it's cool. No, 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 no. No, I'm sure green card. No, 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 no. A tan. Yeah, but just touch a thing with. Okay. Edrych yn iawn.
Ty. Huge sign. Just small sign of this. Okay. So rhywbeth fun allai fildio ar y top. No, it's a cadar. Items. Mae'n lot o fynd i. Oh, mae spinning wheel yn yna'n reit fun. Metal high quality scrap. Ooh, okay. Just 75 metal fragments. Okay, rug. Ooh, een rug at top there. Nee, the top and east there. Okay, let's do that. Metal. And we should die there. Okay. Let's go. Şuna. Wonder bod yn llosgus ages. A pan dwi fama? Gwylus di restock? De, junkyard. De, junkyard. Dyma junkyard. Na, be di restock? O beth, sa rhywbeth ymlaen o wan? Restock, as in weak stock. Oops, did you brush it? Oh, cool! Oh, we go down. Okay. Ti'n gwybod beth sy'n... Dwi'n gwybod llawer o neb yn sôn. Isio gimmick hwn fod yn iawn cyn i fi datgelu hwn i bobl hyd.
Okay. Floor. Shit. Ah, ze bestaan nogal. Nee, is goed staan. Dwi'n gallu buildio'n arall, shit. Dwi jyst angen dwi jyst eisiau gwybod. Hwna ta. Na, oce. No, dy gwch. O, allan i weld chdi. Echa. Lle wyt ti yn dy gwch? Oce. Wei, na fa. Wyt ti dwi ddim. Yes, man, sbyn yma'n mynd. Good man. So beth dwi'n pryderus am pobl yn disgyn o yma. So, dwi'n hynna. O, ti'n neud? Alla i neud... Na, alla i ddim. Okay. Beth yna... Ie, ww. Gen yn awful i fi, cos dwi'n siarad i fi fy hyn. O, ie, ta be? Yn llw ti? O, ta be gad o, gair arall wedyn. Sgyn i'n lle barcio dau ar hyn o bryd, agos. Rhai fi orffen hwn, cos sgyn fi ddim stone ar ôl. So rhai fi... Diolch yn ia. Dwi'n wyth a jyst eisiau goffan hwn. Dim hyn ta, lle ni hyn? Half wall.
half wall. To a hwnna. Cachu hwtch. Oce, gwared hwnna. Oce, dwi di stick... Oce, gynna fi. Sticio fo hyn o'n. Move. Mae rygg fi rifo. No! Nid eista. Oce, so mae hwnna'n... Oce, sbio? That's nice. Neu lle hwnna fel e. Postbox. Oce. Survival game. Na, relaxation game di o Morgan. Sbia? Sbia beth dwi di adeiladu? Lle i ymlacio. Gem ymlacio. Wait a minute. Be hwnna? Okay, so dwi eisiau gwneud sign bach. Sign. Sign. Small wooden sign. Craft. Okay. So mae'n rhywun jyst yn seithi un o'n. Pop. Bang. Pop. Ond ie, survival game ydi o, Morgan. Yn bach mwy fatha...
hwnna fel de. Oh my god. Na. That's hwnna de. Os i dal yn y chat, mae gan ei dangos yn neud tor o'r camp i chdi. Os ti eisiau de. Dwi just Dwi ddim yna sy'n llafu. Ta cael please i ffitio fan'na de. Efo? Oce, ti'n dod nôl. Oce, efo i lawr hwn. So. Please place notes here, oce? Cofiwch hynna. So. Thing fi efo hwn ydy. Yn y gwylod, dwi'n rhaid efo box o notes, iawn? A ti'n rhaid yn hwn. So. Gael o sy'n y gwylod o'n yna. Iawn, oce, so. O, di... Oh shit. Ti'n efo'r diawl? Oce, so. I Morgan. Hyn ydi o. Na fo tŵr fi. Wishing Tower dwi'n galw fo. Dwi'n mynd rili'n gwybod be i alw fo. Na feddwl ond dan enw gwell. So, dwi'n dod i fe de. Oh my god.
Mae'n 10,000 stone a day. Okay, it's not bad. Okay. Oh, man, a lot of stone. Anyway, okay, too much. So, da ni'n cael y punters I fewn. So, fydda i'n fama. Mynd, hello, welcome to the wishing tower. Would you like to go up the wishing tower? Yes, please. I would like to go up the wishing tower. Okay. The code of the day is... So. Maen nhw wedyn yn neud hyn. Maen nhw yn rhaid y cod I fewn. Gynnwys. Mae'n rhaid i'r sein yma. Maen nhw'n pigo... Maen nhw'n pigo un o heini fyny. I wish for a cup of tea, milk, no milk, no sugar. Okay? So maen nhw hynna, iawn? A maen nhw'n cymryd y nodyn. So, a wedyn maen nhw'n fyny. Fydda I efo signs o fama. Gobeithio. That's the plan. Mynd fyny hwn. Be dwi ffansi wneud de, ydy cael Wikipedia Limmy yna fo. So, mae bob un... thing yn fact am Limmy. So, fydd y thing yma, Limmy, So, hynna di yr nod. So, dwi'n fyny yma. Hey. Some stone. Okay, there we go. Dwi'n holl ffordd fyny yma. Oh, llawn o'n Limmy's Wikipedia Tower. Oh, yeah. Okay, yeah, dwi'n neud. Okay, to dod I top yma, yeah? So, to dod I top yma. Sbio ar y view nice. Obviously. A ti'n eistedd yma. Ti'n ymlacio. Ac yn cael amser da. A dyn, bod ti'n barod I fynd. Ti'n mynd i'r mailbox. Ti'n reid nodyn yn fan'na chdi, de? Be bynnag ydi nodyn chdi. Ti'n reid yn fan'na. Done. Ond y fi fydd yn gallu agor hwnna. So fydd mynd I ti rhywbeth I fewn efo fi sy'n cael o. A wedyn gobeithio fydd hwn llawn notes gan pobl. Ydy'ch plan. So, yeah. Ydych chi feddwl o hynna? Gobeithio... I think it's got potential. Ydy hein? Huge wooden sign. Ydy huge... Na, chai fi gael llain a huge. Hello, hello. So... Mae gen I anreg I fi. Ooh, okay. Dwi'n gwn. Ah, so cool. Da angen trydan o'n. Ie, o'n i'n meddwl falle I roi fo ar y pen. Ie. O, ideal hwnna'n... Ie, solar panel. Ie, angen Richard. Ideal. Dwi wedi cael syniad efo hwn, da. Dwi'n gwybod beth ti'n feddwl amdano fi iawn. Limmy's Wikipedia Tower, ie? So, fyny'r steps fyddai yn... Cos da ni'n gallu lluniau wandan ar billboards. So the wooden signs da ni'n gallu neud lluniau.
So, o'n i'n meddwl just torri fyny Wikipedia article. So, fel ti'n mynd fyny grisia? Mae Limmy wedi rhoi mod ar y server Do. rwan. A felly, fedrwch chi roi lluniau ar y sign rwan. Like, really hawdd, dwi'n meddwl. So, Ti hynna Discord. do, so beth dwi'n plan yn neud ydy, bob tro fyny set of steps, dwi'n ei sein o fanna, efo bits o sgwennu yn efo. Dwi'n gwybod be eto. So, mae dal yn work in progress. Sgwennu fel sy'n mae o. Cos dwi'n methu neud springboard ar y top i ni base jumpio. Cos dwi'n methu adeiladu fo her stability. So, mae hynna'n bach yn isiw. No. Ond, na i fel am rhywbeth. Ond, mynd i'n neud beth ffynnu fo fo, na i reid o'n y Discord chat a gobeithio eith pobl dod yna wedyn. Morgan yn gofyn mewn amser dwi'n gwario. Ie, weles i 2 neu 3 pobl ar y ffordd i'r junkyard a nes i dod i'r tour ar y... Ie. Beth llawer ydyn ni? Ond mae'n... Dwi'n mynd i fyny achos dwi ddim wedi. O, na, ti'n mynd i fod i top na do. Dwi'n reit pleased efo beth dwi'n gallu neud ar top. Okay. Ydy y foundations ma wood neu stone? Na, wood. Os dwi'n neud o'n stone, de, di'r steps ddim yn seamless wedyn. Mae stone rhy dew. So beth ti'n fyny, to'n hanner ffordd grisia fo man. Dydy ddim yn gweithio? Na, ti'n gorau jumpio drosto fo. Ond os di'n wood, ti'n gallu cerdded drosto fo. Okay. So, ie, mae hwnna'n rhywbeth o'n i'n gorau. Ie, wella. Ond os di rhywun yn gofyn, mae'n am aesthetic choices. Cos os i'n gweld, mae'r arches yn stone i gyd, da. Cos dyma ddim effaith yna. Ie, mae'n edrych really da efo'r coed. Dwi'n meddwl, da. Mae yn 10,000 stone a de, da. Aesthetics. So, hynna fydda i'n neud am gwyllt dosan, dwi'n meddwl just hell lot o stone, just i... Gynna ni llawer o stone. Oes, ond dwi'n rhaid benderfynol, di hwn ddim yn fod am... Di hwn ddim am CPO main base ni. Ond... O, mae hwn yn clas. Dwi'n meddwl bod yn cool, de. So, yn y gwylod, de, dwi'n mwyn sylwi yn y box, de. Yn y box, yn y gwylod, de, a efo notes, box llawn notes blank. So, be dwi'n plan yn neud ydi, pwy byddai'n sy'n dod fyny yma, ma'n mynd y note i top yma, sgwynnu note a postio fo. So, hynna di'r plan. Ydych chi taflu nodyn? Neu na? Bo. Ydych chi taflu rocks? Ddim siwr am pethau arall. Ie, siwr ti'n gallu. Ydy o'n mynd i frifo, os da ni'n taflud? Ie, dwi'n bo. Sgrifio beth i daflud. Tân ydy'r unig issue. Dwi isio rei campfire. Ond dwi'n mwyn gwybod... Alla mae'n reid o ar... So alla rei fi just... Beth am lanterns neu rhywbeth. Yn y base ni, Ie. gen i tuna camp lamp. Ww, ie, so hynna'n... Ti just angen tuna can a'r wood, dwi'n meddwl. O, Ti ddim angen trydan neu rhywbeth. na? Just angen wood. So hwnna yn dod â'r adeilad yma at ei gilydd, dwi'n meddwl, reit awesomely. Okay. Empty tuna can, 1, 20 wood, O, iawn, oce. 10 low grade fuel. Oce. So, mae'n eitha da. A mae'n just cario ymlaen am beth. Yn byth. Sa'n reit cool, cos dwi'n angen gola. Yr unig beth dwi'n methu wneud, o'n i wedi gobeithio reid res o lloria rownd fyma efo campfires, ond dwi'n methu bildio'n byd, wan. Da i wedi cyrraedd... Da ni literally ar 6% stability y fyma. So, mae o'n... So, erbyn yth ar 3 layer dwytha, o'n i'n gorfod bildio half walls, a wedyn, o'n i'n gallu ffigio fo fel la, ond... Wff. O'n i'n convinced chdi'n di jumpio drosodd efo nhw'n. O'n i'n mynd i deud, oes na cloth da ti? Na, goes.
Pan, be all neud efo cloth? Ti'n gallu reid o beth dros o'r cloth? O'n i'n mynd i creu sleeping bag, cos o'n i eisiau... O, ie. Bant. Di angen rhywbeth... Be all ni'n reid ar gwylod? I... Dwi'n ba. Ie. Os ti'n removio'r wow ma, mae'n fel, like... Hwna. Un munud. Hwn. BRB. Oce. Na, mae hwnna'n reit hanfodol. Wel, na. O, sgwyd i ddim coed ar ôl. Dwi'n mynd i panad yn sydyn. Byddai'n nôl. BRB. Dwi wedi cyddiad yma meta yma. Beth yn digwydd. BRB. Panad. Yn ôl myd.
Oh my god. Oh my god. Oh. Oh. Oedd chi'n meddwl y thing yn cynnig edd. Oh my god, so rwy'n wedi dechrau seithi fi efo rocket. So rwy'n wedi dechrau seithi fi efo rocket eto. Ond, le, panad o'n i. Ia. Ba ma fysa'r jump-off points da? Dwi'n poeni os dwi'n wedi dynnu'r... Oce, na i drio beth o yma. Eich neith bod dim tit up pan gwni weld. Oce, so nes i hynna de. Remove. Oce, o'n i'n disgwyl na digwydd. Hynna mae iawn. So, os na i half wall... fama de. Half wall. O, allu di bacio... No, no. Oh, shit, allai... O, dwi'n meddwl yn hyd o. Oh, shit. Idi off y steps na mi ddweud, os gwch o dda. Dwi'n gael tynnu'r steps. Idi off y steps na mi ddweud, mi gael just... Neu, beth yma. Dwi'n bod yn dweud e. So, de. Swn i ddod i fama, swn i chdi hwn, cos dwi'n mynd i sefyll stwff o gwmpas. O, can't afford! O, shit. Oce, wyt ti'n neud ta. Team. Team. O, oce, rhaid fi nôl mwy o stôn. Uned. Oh my god, mae mor hir. O, dwi'n meddwl na fi... O, sorry, Dodgy, dwi'n meddwl na fi sydd ddim yn dal yr mic button yn iawn. Ia, dwi'n meddwl na... Gynna fi talk to... press to talk. A dwi'n siarad efo chdi am 10 munud, dwi'n sylweddoli dwi'n pwysio fo. A dwi'n cynhoi bod dim o'n eiliadau wedyn. Oce. No, o, BRB dal ar y strin. Wel. O. O, os dwi'n cofio'n iawn, yna un y fama. Yn... Coedyn. O. Wedyn. Wow, oce. So, ddylai fi gallu sort y top yma. I ni cael diving board. Oce, so dwi'n yna de. So, half a wall. Ydw i de? Yn gallu neud hyn, dwi'n neud ta. Hyn de. So mae'n saff i'r plant, de. O, half door, yw. A dwi'n... Drws yma, de. Drws hanner, fel...
O, iawn, oce, dwi'n efo chdi, ie. Be di drws hanner, door? Ti wedi gwneud fel ar y gwaelod. Ie. O, ie, shops, door, dwi'n ie, oce. So, oce, dwi'n efo chdi. Shop. Fel de, craft de. Oce, so, wan de, dwi eisiau hynna de. O ie, mae'n lot gwell, actually. Dwi eisiau wall frame. Un munud, edrych ma. Ar Wo. O. Os na wel, hael yn... Bang! Syth i'r hael. O, crap, helicopter. Lle mae o? helicopter. Mae'n iawn, ti di fewn yma. Mae'n iawn, os dim yn golden un di. O, mae'n iawn. Bell I ffwr, mae'n iawn. Cymryd popeth bant A gwn hefyd, ie? Dwi eisiau ni gyddiad. popeth, bydd yn siŵr. A hefyd, just 2 item o dillad. Ww, dwi'n mor... Dwi ddim yn siŵr. Ta be? O, dwi mor falch, de. Dwi just symud nhw. Dwi mor falch, dwi di cofio reid y streamer mod on efo nudity. Ond hefyd, wedi dweud hynna, mae camera fi yn perfectly situated I cyddiad manhood fi. Dwi'n defnyddio underwear achos dwi ddim yn licio'r pixelation. Mae'n hael yn edrych. Charge pobl just weld yr hael, dod. Dwi'n reit cool, di. Lle ddod i set o'ch arall. Drws-wise, agor allan, ie? Ie, pendant, ie. Ie, bendigedig. Ideal. Fantastic. Yn insane. Be allai wneud I gloi fam off? Os maen nhw eisiau neidio, rhaid iddyn nhw talu. Mae'n bach mwy. Ie. Expedition o'r pen. Oh, that's pretty cool. Okay. Dwi'n gallu twtio fama fyny wan, efo hanner walia. Let's have a look. Ie. Dweud I stone. Okay, so ydw I yn gallu... Okay, ga I wneud hyn? Dwi eisiau twtio fama wan. Dwi eisiau to... O, allan rei to fama. Ga I rei to fama, ti'n mwyn? Roof. No! Dim yn cael. Okay. So, there. Half wall. Half wall. Ah! Mae half all perffaith, really. Hwna iawn fel yndi. Dwi'n eisiau to fan yna, guys. Neidio bant. Ie, hynna dwi'n... Rhaid iddyn nhw talu. Ww, hwnna.
Shit, illa I reid... O, illa I reid low wall ar ddod wedyn. Dyla. Na fo. So, da ni'n ceitro i'r Daredevils. Ffenast o fanna. Dwi'n methu, cos dau half di o. Dwi'n methu neud o fanna. O, wcha, illa. Yndw. Yndw? Os dwi'n... Os na i neud hyn... Oh, no! O, ma... O, sy'n di marw! O, ma chdi di disgyn. Oce, mae bod dim gyda fi, so mae'n iawn. Na fi ddechrau all fyd. Logic fi di half wall ar y gwylod. So, allai reid... Ie. Ti angen material neu rhywbeth, achos dwi'n mynd i neidio, llafu hynna a sbonio yn ôl at y base. Na, dwi'n iawn yn y bryd, na. Dwi'n iawn yn stone, ia, dwi'n am neud massive thing wedyn, just i hell stone, ond na, dwi'n iawn yn y bryd, dwi'n meddwl. Gynna fi karaoke bar yn G8, dwi'n yna da. Jed, cyn i chdi jumpio, dwi eisiau gweld chdi... O, na i orffedd yn gyntaf, Jed, dal fi. Oce, so fila, de. Perffaith. Wel, at gwella lan, yndi. A ta cael o... O! Mae ta cael o i troi las, fila... Dial. So... Upgrade to stone. Ooh. Stone. Stone. Ooh. Dwi'n methu... Close that. Dwi'n methu cael yr... Pam dwi'n methu... Dwi'n methu upgradeio y ffram ta ma hwnna na. Ta fi upgradeio ffram gynta. Wedyn... Neud hwnna. Efo. Wedyn dwi isio half wall. Okay. Low wall. Pe ti'n... Be dwi wedi dysgu ni, pe ti yn lefel yma, mae yna lot o fo'n ddim yn ei sens o ran be ti'n cael o ddim cael neud. O, dwi'n gan ffenestri. Neu gallu nhw'n just jumpio. Alla ddod o ffenast. Si'n meddwl am hynna? Ti di gwneud job da, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod... Oedd a lot mwy... Oedd a lot mwy grand, ond ni am wneud observation deck massive yn top, ond dwi'n meddwl mae hyn digon da. Dwi'n meddwl. Ond, dwi'n gallu rhaid to o yma. Go on. Dwi'n cael iddo fel o. Dwi'n mynd i neidio. Dwi'n mynd i... Watcha chdi neidio. Bob look. Dwi'n mynd i watcha chdi neidio.
Sweet. Whey! Yes! Gwneud y double frame mewn i'r pren. Ddim... Ie. Twitch expert yn gwatcha fi. Os o rhywbeth dwi wedi methu allan. Hyd bell i clywed. Ta be? That's a good thing. That is a good thing. Okay, ta. Be os na i wneud hyn ta? Ga i wneud hyn? Demolish. Half wall. Demolish. So dwi'n cael neud half wall os mae rhywbeth arall yna. So mae hynna reit cool. No! Okay. So, be os na i hyn ta? Na i neud... Low wall. Half wall. Half wall. Wall. And okay. Roof. Dwi'n cael hynna. Hanner... Ie, dwi'n cael... Sydd allai... Ond os dwi'n tynnu hwnna o na wan. Oh my god, 15 hours upkeep. Okay. Mae'n annoying. Dwi'n gwybod, os dwi'n tynnu hwnna o na wan. It's gone. Unrhyw hanes os na hynna? Pam nes i hynna? Ond nes i hynna. Cap. Sbia? Ydw i wedi pwsio'r adeilad yma i'r limit. So be, eifo just aros fel. Dwi'n gwybod dwi'n byth neud to ar hwn, ond... Gutted o. Dwi'n gutted. Ie, dwi'n byth i... Oh well. Wyt ti'n neud ta? Ga i neud? Gan i hynna ta wan? Dyna chaf. Hefyd just aros fel a bydd. Fydda'n iawn bydd. Just efo jumpio fan anyway. Arth o fanna.
Oh my god! Wel, wie krijgt de arth, man? %, let's go. Oh, cos I see hwnna. Iawn ta. Dwi eisiau lot o stone. O, gyda fi carpad. Fi carpad iwsios. Dwi'n siw hwnna i that's a sign. Oh, sbia! Sbia hwnna! Ooh. Do, dwi'n dechrau nhw. T'mo be, mae lot o pobl... Dwi'n cael lot o pobl. Mae ddau person, Dydzi a y boi random Scottish wedi gofyn i fi os yn eisiau help efo resources. A nes i ddweud na. Dwi'n gwybod bod yna arth yma. Pam dwi'n mynd ffordd yma? Pam dwi'n mynd ffordd yma? Un issue sgynnu fi hefyd ydy... mae yna lighthouse ar y ffordd i'r lle yma. Ydy pobl jyst yn mynd i'r lighthouse am... Oh my god, mae yna. Mae bell i ffwrdd yna. Not an issue ar hyn o bryd. Oh my god, dwi'n clywed o, dwi'n clywed o. Ooh, got a vending machine. Coming soon. Oh, it's really nice. The Rusty Bucket Hotel. Ooh. Dydy, nes i ystyried hynna. Oedd hwnna ar... Ydw i'n mynd ar ben y bryn na. Ond be o'n i'n poeni amdano, oedd o'n rili agos i'r coedwig. A
Dwi'n meddwl sy'n gallu troi fe mewn seaside town. So, na, oedd hwnna ar... so beth, dwi'n licio hyn. Dwi'n licio hyn, de. Sbia? For sale. Oh my god, un fish am... No way. No way, mate. Sulfur. Na, eyes on the prize yn rhywbeth. Dwi'n eisiau sulfur. Rock. Balm Alive yn... oedd o'n really funny yn yr un dwytha. Obviously, dwi'n gwerthfawrogi pwy bynnag sy'n gwachio fi wan yn gwachio fi, obviously, ond... Dwi'n meddwl ffaith dwi'n dweud ar bryn y fama hefyd yn good. Can I just... No. Ddol fi dwi'n gwybod yna. Hello, Mr Stone. Un peth dwi'n... chdi dio. Oce. Un peth dwi'n falch hefyd ydi... Dwi a Dudsi yn iwsio'r server reit aml, cos mae Limmy yn neud cull heno. O pobl sydd dim... Dwi'n mynd fan yna? No, okay. That's good. That's good to know. So mae'n cull heno o inactive users ar y server. So fydd yn diddorol i weld sy'n mynd i effeithio'r numbers. Na, ia. Fysa fo... Fysa fo yn factually mwy impressive ar ben y bryn i fod yn uwch, ond... Dwi'n meddwl bod y reit cool o fanna. Mae'n sefyll allan o fanna. Dwi'n meddwl sy'n sefyll allan wrth ymwyl y coedwig. Anyway, dwi'n meddwl bwldyn arall anyway. Oh my god! Na. Na, but... Na. Ond iawn mewn grymu i Two Towers. Na. Na. Technically, os na ddim i fod, de. Meddwl os ddim y dau tŵr a mae'n connecti yn y top. De. So mae'n ti'n mynd i fewn trwy entrance un tŵr, de. Iant, meddwl y cool. Dwi'n iawn un tŵr, iawn. Mae'n iawn one-way system. Ti'n gorau mynd fyny i'r top. A draws ar y bont a lawr wedyn. Oh my god, meddwl hynna. O'r yma. Ie, mae 20,000. Ie, ond
Na i ond bildio'r ail tŵr o goed. Na, fysa fo'n 20,000. Na i wneud o'n stuck, ie? Iddo fo? O na, mae llai yn presaf yndi. Efo, 20,000 fi. Sbia? Another couple of days of the old tower there. Dwi'n gwybod ddylai fi cymryd y sulfur yma, ond ta be? Hein, de, dwi ddim yn tostio. So fi efo un fucking gun, one single shot gun fi mor gyda fi jans. Erbyn hein. Siwr gen hein fucking rocket launchers a stuff oes. Mae'n mynd i... Oce, ffwr. Pam, be da ni angen yma metal sprint? Ond ni ffeindio fo. Dwi'n meddwl da ni angen i scout i'r gogledd. Snow jackets there a just hamro'r gogledd. Oh, Limmy, dwi'n rhaid? Henny Limmy. Yeah? Oh, pump action shotgun. Yr unig beth allai feddwl amdan de, to the pobl na sydd yn yr outlaw village, guaranteed fel nhw'n gwythu sprints. Nawn ni reid shout am sprints. Oce. Ie, dwi'n gwybod, dwi'n eisiau metal. Fe mae Limmy. Oce. Bes fel. Mae'n arth o fara. Pam dwi'n hyn, pam dwi'n... Mae gen i fi 40,000 stone, pam swn i'n gamblo. A'n scrap mwy... Oce, iawn. Mae scrap runs yn hawdd efo cwch di, dwi'n meddwl yndi. Mae gennym ni rhyw fath o mymryn y Monopoly a fanna does. Mae'n rhywun di... Mae'n rhywun di bildio rhywbeth oes. Sbeth yna yma da.
So lot o le ar ôl ar gyfer cerig, de. Ond, pam dwi'n hyn? Pam dwi'n mynd i'r rhywle dwi'n mynd i bod as ages a potentially colli bob dim? Oh, metal. That's why. He who dares wins. Bastard sulfur. Dwi'm isio sulfur yn. Not on a sulfur yn. Da ni'n gymaint o warmongers, da ni gymaint o sulfur, e. Coedwig yma ydy'r best defence I camp ni fyd. Nature's defence. Gynna fi gwestiwn I pobl sy'n dall y rest yn y Twitter chats, de. Da chi'n sbio'ch pickaxe rwan. Dwi'n repairio fo pob yn y hyn, iawn. Pan mae'r coch yn gorlenwi, be dwi'n neud fo hwnnw dyn? Ailgylchu fo? Oh shit! Shit, shit, shit! Oh my god. Oh, yn agos. Dwi haven't got fucking shot. Seriously. Oh. Okay. I ddim ailgylchu fo te. Just gonna fi dropio off o fama. Oh, high quality metal. Just gonna fi. Okay, that's... Just twitio fama. Fama. Lot o coed hwnna, fel e? Okay. Rock. Oh, lle gys di hwnna? Sbia? Diesel fuel.
rhoi drws fan'na am wast o blyncyn thing. Okay. O, gwi fwy. Okay. Faint o scraps gan i. Check out y scraps gan i. Lle mae... Lle da ni'n cadw scrap ni? $1,102. So, 1102. Yeah. Yeah. Wel, ar ôl fi goffan y tŵr yma, dwi am dechrau gwneud eitha scout i'r gogledd. Os dwi'n teimlo fyna. Dwi'n meddwl mae lot o pobl wedi cadw wrth fyna. Ddylai wedi bildio hwnna ar y môr. Ie, dwi'n meddwl ddylai wneud trip i fyna de. Cytuno. Dwi'n wneud? Dwi'n wneud seating area. Pam dwi'n fawr fucking box bach ma? Seriously. Gach chi dod o ti, da iawn. Oh my god, Emrys, bydd y shots yna. Emrys. Cag. Dwi eisiau lladd arth, ie. Ne, dwi eisiau neud. Dwi eisiau saethu arth yn y gwyneb. Ne, dwi eisiau neud. Un ar hyn arall y cerig wedyn. Dwi'n mynd i digon o... Dwi wedi bod yn hammer o fama efo cerig, da. Y lychan las, da. Ogan, y lychan las.
Ooh, hello. Are you rock? Good rock. Twee bach o sulfur. O, sbio agos di o. Dwi'n o'n ffynd o'r ceffil eto. Gytid oedd ceffil fi farw. Holi oedd enw ceffil na. Dwi'n mi ath enw fo. Dwi'n meddwl eisiau dwyn y ceffil. O, cyn sbia hwnna fe. Sbia. Underwater lab. Oh my god, beth yw hwnna? Ooh, lle mwyn yn mynd? O, mae'n yn y drop-off. Dim ond yn un under... So mae'n y pobl yn... Mae'n y pobl yn stream sniper, yes. Dwi'n poeni chdi bach. Dyle fi cuddiad y map fi. Dwi'n sbio ar y map di'r beth. Eisiau mi fformag tro dwi'n dweud. Os dwi'n cael y cerig i gyd. Beth mae hi'n yn cael ta? Dwi'n bod yn dicad ar ei clo ar hwn. Oedd hwn yn mynd gyna de. Dwi'n gallu clo hwnna cymryd lle drosas a. Rhy agos I beth arall yndi. Dwi'n bod yn diced a dwi'n bod yn... That's be. No.
Mae'r tŵr mae'n cymryd gormod o... Os dal yna wedyn. Iawn, cymryd hwnna, ia. No word of a lie. I fi ddisgwyl i'r cerig mae ail sbonio fydd. Oh my god. Oh, please don't gyda fi ddigon o juice ar ôl hwn. Stop. Ah, bastard. Okay, good. Good haul. Whoa, let me just... Oh my god! Basta, pan eisiau godi reit yn mynd o hwnna? Eisiau coed o yma. Okay, mae gen i bach i Siôn. Na, dwi eisiau nes. Na, ddim eisiau ddechrau. O, ideal. Na i weld chdi wan. Dwi'n tynnu'r un cod fel arfer. Ideal. Cofia, os i'n streamer ys efo'r cod, pan ei ffwrdd pwytio'r cod i fewn. Dwi wedi bod yn paranoid. TC am y gwch. Ideal. O, mae'n cymryd ti... O, iawn. Okay. 9 days, ddo. So dwi angen box o fan hefyd, really, de. Iawn, da ni'n mynd i weld
gampwaith the het one. Let's see. Okay, so okay, sbia. I ni siŵr dwi ddim yn ffwcio beth o fyny. Bang. Nol, ideal. O, mae hwnna'n snazzy. Ideal. Dwi'n syni di'r pobol dos nesaf ddim efo coch. Ideal. Ie, dwi'n meddwl da ni angen mynd i'r fawr i wneud dechrau wsos o leia, mynd i'r shipwreck na. Dwi'n meddwl mae yna lot o potential i hwnna. Ie, dwi'n meddwl mwy na un pobl sy'n ffitio yn y cwch. Ie, dwi'n meddwl... Just trio fo. Yes! Da iawn. Yes. Felly, amphibious attacks o pobl o'n. So, os ti isio defnyddio fo, mae'n tipyn bach ffos. Ie, Ond dwi- ti ie. angen eistedd ar y bench ar y Yna. gefn. Ie, Reif. a dechrau engine, roi A ffiw, do, dwi wedi gwneud un run yn yma barod. Ie, So, dwi'n... Oce. ie, nice. Oce, so dwi yn mynd i cadw stwff fi. Mae yna rhywun di dechrau... Ffindio barelau coch. Os ti ffindio barelau coch Ie. yn y môr, maen nhw'n cael fuel ynddo fo. Oce, so hynny, dyn ni eisiau hynny byd, ie. Dwi am ella prynu'r DLCs hefyd, dyn ni'n cael mwy o stwff i wneud. Ond mae lot o stwff DLC yn dibynnu electric, do, so... Okay. Hey, tactical... So, It's a sorry. fory, na i trio... Sorry, mae gen i turbine. Yeah. So, fory, dwi'n mynd i dod â wrth y bandit camp i newid fo am generator. So, Bandits gynna camp. ni Yeah. trydan y fory. Lle mae'r bandits camp ish, dwi'n sbio wan. Bandits camp... Lle mae'r bandits camp? Ma'n... Yn lle mae... O, dwi'n gweld o. Ti ddim yn siarad ar... Na, is i sylwyd. Fel o'n i siarad efo... Ie. O, M60... Oh my god, mae'n lot o'na. Mae'n lot o gynna fan'na fyd. Felly... Ie, wel, os ti eisiau mynd, os ti'n dal ymlaen, Ie. mynd, ond lan i ti. Na i mynd o fori. Oce, na ni... Ie. O'n i'n gwybod chdi'n gallu rhoi baws chdi dros stwff o fama. O'n i'n dall chdi'n gallu gweld beth yn y vending machine yn y map. Ie, mi deud, os ti ysgrifennu... Ie, Oce, heidio. mae'n deud, os ti'n ysgrifennu like, a command yn y chat, mae'n dangos ti lle rodio, like a pris. O, do'n siŵr hwnna gynna, o'n i'n rili'n dall beth yn cyfeiriad, ond ie. Workbench 3! Yes! Yeah? Yes. We're tooling up. Ti wedi rhoi road sign armour yn y dillad hefyd. Oce, o'n ideal. Oce, retreat on. And
Da ni'n dechrau hel dipyn golew o high quality metal o'n hefyd. Dwi'n teddu ffeindio nhw'n reit aml o'n. Ww, crap, dwi'n starving. Ie, dwi'n meddwl mae high quality metal yn really anodd i dod o hyd. Felly, dwi'n tipyn bach paranoid am defnyddio fo ar rhywbeth anghywir. Ond mae o, os ti'n... Os ti'n defnyddio fo, ti'n like, oh shit, ni really angen yna. Ond beth ydi, beth dwi'n sylwi fo hwnna di, ti'n cael wrth just mainio metal ore yn gyffredinol. So ti'n hel o heb sylwi, de. So ti'n cael o eventually, de. Mae na rhyw... Mae na... O, sorry, ie. Ie, sorry, beth ysdi? Pan dwi'n recyclo pethau, mae'n llawer o high quality metal. O, hwnna lle, ie. Dyn ni'n iawn, dwi'n meddwl. Dyn ni'n oce. Yndan. So, mae pitchfork fi di mynd dwi'n de. Pickaxe fi, sorry. So, mae hwnna'n... Dwi'n hwnna'n y recycling bin rwan, ie? Pickaxe fi, ie? Yes, dwi'n meddwl, ie. Cos nes i ddim sylwi, fedrwch chi roi llawer o pethau yn y recycling. O'n i just meddwl pethau fel signs neu rhywbeth. Ie, o'n i meddwl, ie. Fedrwch chi roi llawer o pethau. O, iawn. O, no, o'r tin can. Sgynna ni... Hyd yn oed, gate a pethau. Sgynna ni, un arall i hynna? Na, dwi ddim yn siŵr lle nes i ffeindio'r y tin can, ond mae o'n rili da. Yndi. Well na campfire. Cos ti'n mynd llosgu. Llosgu yna fo. Campfire. So be ydi hwnna? Tuna camp. Tuna. Tuna light neu rhywbeth. Just search your tuna. Okay, empty... Okay, just empty tuna can, so... So os dwi ffeindio tuna bwyd, dwi'n cael empty tuna can straight yn dwi? Ie. Okay. Ella na i... Dwi'n reid siwr bod yna bwyd yn yr lighthouse, so ella na i scout am lighthouse yn munud. Sut ydyn ni? Okay. So... Fi yn mynd i... Is that coed, de? Feindes i diesel fuel o blaen hefyd, ond dwi ddim eisiau beth ydi o. Dim i reid fewn cerbyd, di o? Fatha ceir a stuff. Na, dwi'n meddwl ti'n just rhoi low quality fuel yn y cerb. Ond... Ie, dwi'n siŵr. Bydd nice i cael car. Ie, dwi'n meddwl. Achos ni really eisiau, explore pethau. Oes. Ond yn y bryd, ni'n eitha stuck achos mae'n cymryd oesoedd i teithio. Ie. Un beth o'n i'n meddwl, sa'n ni'n gallu neud, fysa, os ydyn ni eisiau explorio, sa'n ni'n mynd allan yn y gwch a dropio un yn ni off yn rôl arall ar y map. Yn lle mae'r boi'n yn lle chdi ni fi'n gorau cerad yna ag o'na, cael lift yna, explorio a cerad yn ôl, ie. Sy'n na'n doable, sa. Ie, dwi'n cytuno. Mae'r cwch yn really gyflym, so mae'n really da. Ond dda... Hefyd, os ti'n... Sorry. Os ti'n just cymryd y fuel allan o engine... Ie, sy'n neb yn mynd i dwy'n fe. So, ie, ww. Hwnna. Huge. Dwi eisiau huge. Huge, large. Dwi eisiau large. Huge. Box. Sgwylach chdi. Oce, dwi am scout i'r lighthouse I just chwilio am stuff. So, seen a bit. Dwi'n da bwyd o fi, actually. Dwi'n off rwan. O, oce, ideal. Ie, wel y ti efori, os ti'n rhydd. O, ia, a hwn fyddai. Ie.
Ie, dwi'n meddwl da ni angen explorer map chydig bach, a wedyn, ie. Dwi'n meddwl, os angos da ni... Get tooled up. Ie, get tooled up, ie. Dwi'n meddwl, os da ni avoidio Balmer live, de, fod yr un sy'n bach yn gun ho, mae pob arall fatha... Ie, so dwi'n dilyn fo a Brandon. Mae Brandon yn boi neis, dwi'n meddwl. So, ella sy'n ni'n gallu mynd am dro i'r Outlaw Village, no? A jyst gweld beth nhw ar werth. Ie. So ni'n gallu... Buildio bontydd, building bridges, dwi'n meddwl ydy'r ffordd ymlaen. Iawn ta. Oce. Os ti eisiau hysbytebu dy tŵr? Oes, dwi'n meddwl oes. Dwi'n eisiau gweithio hwnna. Mae'n bwysig i fi bod yn night. Ie, eisiau pobl dod yma oes. Oce, dwi am hedio allan, I'll see you later. Ti eisiau defnyddio fy pickaxe fi? Na, dwi'n mynd â pickaxe efo fi wan, dwi just am neud scavenger yn dwi am neud wan. Oce. Oce, see you later. So ma... See you later. Oce, so... Dwi yn mynd i stopio'r stuff off. Fama... Oh, sorry, tactile droids, nes i weld message chdi wedyn, ia. So dwi, Twitch yn Gymraeg. Os am lot o hynny ni'n neud yna, guys. Ond, cytuno. Iawn, dwi'n dal dipyn o waith i neud o hwn. Mainly'r billboards ma, ti'n gwybod chdi? Oh my god, mae'n hanner nos. Oce, dwi'n neud un scavenge run a call it a night, dwi'n meddwl. Okay. That's enough. Okay. So, hwn ydi rust, really. Beth dwi'n neud dwan. Da ni wedi bod chydig bach da hermits yma. Ww, coed. Ond, yn amser i ni venture allan. Dwi'n sôn yn hwyr o dda. Hyn i problem rust ma. Oh my god, beth i fa ma? Sbia? Shit. Round. Dwi eisiau sulfur. Fa ma'n newid cael ei rymydio. Ww, scrap. Ww, gitar! Dwi'n newid cael...
O, crap, sut dwi'n mynd o? Sut dwi'n mynd o? O, dda fo. Dwi'n cael gitar, hwnna'n cool. Dwi'n bod ar y server ond o, fy'n sy'n online. 52, mae'n ddipyn online y fyd de. Oh my god. O, byd yna. Weithiau mae pobl yn cyfro'r tŵr hefyd oes. Basically, gael cer dros fama sy'n ideal. O, ideal sy'n efo yma. Be hwnna? Dwi'n gwybod sy'n dal yn y stream, dwi'n newid ffindio. Sbeth beth dwi'n newid ffindio? 5 tuner can lamp. So... So that's sorted. Okay. Gynna ni green crinced y barod, dwi'n siŵr na. Good stuff, good stuff. O, mae'n llenwi yma hawdd. Dwi'n cystal i mi chwaith da. Recycler yma da, yn handi. O, gears, ideal. Ella bod yn bach well na tŵr fi. Just chydig bach, dda.
O, beth hyn? Be dwi ddim angen. Okay. Done. Let's go. Ooh, no. Ooh, mae'n that power station arall na. O, ma. Oh my god, shit. What's that? Dwi'n ddim efo hyn I gyd, so mae'n bothered Craig yn holl anas efo chdi. Ond sbia, dwi wedi cael good haul, de. So, 10 o hynny, fucking guitar. Sbia. Sbia? Yes, man. Yn bydd yma, de. What? Pimp? Ah, pimp fel la. Ah, o'n i'n meddwl ni'n gael pimp yn nhw. O, mi'n mynd I top anyway. Ydy hynny'n rhedeg allan o gwbl, ti'n gwybod? Ooh. Oh my god, sbia? 243 meters.
Lle ni'n mynd i hwn? O, lle dwi'n mynd i hwn? O, stress. Fanna? Diolch, oce. Dyna fi crap i'r dyn ôl. O, dwi eisiau cyfri wan, faint o waliau. Oce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 18. 18 o Saints. Pob yn dechrau cael y test generators. Oh my god. Ww, che. Oh. Good haul fanna. Absolutely good haul. Dwi'n hapus iawn. Efo hwnna. Dwi angen dympio'r stwff gynta. Unio fi. Lytog. Gynnu fi... Yna da. Unreliable. Pain. Oh, sbio scrap. Good scrap. Lle dwi'n gears? Dwi. There in here. Ooh, binoculars. Paddle. Oh, splitter. Electric. Dillad. Dwi'n mynd i fi... Be'n neud fe hyn, da. Tools. Dwi'n wastad licio cael ei hynny, da. O, metal. O, mae wedi cael winter brain, ideal. So, dyna fi... No. Okay, fuel. Lle dwi'n gas? We're gonna be gas. Tools.
Oh, he's under. Okay. I'r hol. O, metal. Bwm bwm. Fern. O, ba. Teimlo dwi hwnna'n lle rang. Seins, dwi isio. Dwi angen. Cyn yma, isio. Okay. Medium. Oh my god, dim rys. Medium. Bymtheg. 8. Oh, I'm rys... No, no, too much. Medium, dwi isio. Diolch. Pa hwnna'n gam?
Okay. Amser fynd i gwylio yn dwi'n mwyn di. Fo? Wel, pan dwi'n dweud un beth? Unio lle hi. Dwi'n cael. Wel, dwi'n mynd i adael i fyna. Mae'n uffernol hwyr. A neu fi gwaith yn bara. So... Dwi'n angen... Mae'n di bygio fi. Wel, dwi'n meddwl fod hwn yn... O, gwi sy'n meddwl hwnna. Un sy'n meddwl hwnna. Eidiol. Oce. So, diolch yn fawr iawn. Dwi'n gwybod bod fel yn gwachod, ond... Amser. Beth allai... Large. Okay.
It stays. It stays. Here you go. Here you go. Ti'n pobl gallu mynd I fewn I hwn? Na, oce, ideal. Ideal. Oce, amser I gwely fi. Angen meddwl amdan yr hwn hefyd de. Mae hwn angen refresh de. Wirioneddol angen refresh de. Dwi'n ffansi tynnu'r tŵr. Anyway. Bron I weld. Dwi'n stwyn bach o. Ta, dwi'n meddwl. Stone, pam dwi'n fy stone? Emrys bach, emrys bach. Gunpowder. Na fa, oce, so... Sy'n dwi'n fwyd. Ti'n meddwl bod yma cael neglectio lot. O, mae'n llawn. Mae'n llawn. O, wyt ti'n neud ta? Cyn I fynd I gwely. O, beth eisiau fod dŵr yna. Yes. O, so dwi'n neud hose. Hose. High quality... Oce, na'n high quality metal. 2 high quality metal. Felly sber 2. Oce, dwi angen... Diolch yn fawr iawn, Craig. Oce. Diolch yn fawr, ti'n I safio lot o waith... So ydy o mor hawdd a... Water. So dwi'n... No. Water out, ie? Yeah? Ydy o fod... Di gravity neud gwahaniaeth? Dyma'n mynd iddo fo, de? Sut dwi'n...
O, water in. Fel la? O, dwi'n na jyst gynna fi wan. Di hwnna'n iawn o'n di? Di hwnna'n llenwi wan? Water out. So beth arall dwi'n gwneud wan? Di hwn automatic i llenwi hwn wan. Eith? O, nis be? Dwi'n llenwi chwaith de. Gwniwdd. Gwniwdd. Pump. Sut dwi'n dweud pump? Hwna ia, metal fragments. Ni fod ddim wedi gwely. Okay. Fel la? What a... Hang on, fod yn is yndi. Di ots lle mae'n mynd, fel la? Input. Output. Yeah, 4-7 o. Got to troi o on de. Mae angen electric yndi. Oedd o'n deud yna fod angen electric dod de. Tre, gawn ni weld. Gawn ni weld. Fyna anyway. Neu sens mae angen electric. Ella na i isio disgyrchiant. Ella na ail adeiladu'r set-up yna. Counter, that's me for the day. Na fe na, dwi'n gwybod lle mae e. Chwy on. Oh. O iawn, oce. Dwi wedi gweld pobl yn chwarae fo hwnna. Dwi am mynd i gysgu yma.
So, ie, diolch yn fawr, Craig. Ti'n bod help mowr. Dwi'n siŵr fydd di yn help mowr dros yr mis nesa yma. Ond, ie, so rest. Mae'n rhywbeth dwi eisiau chwarae at ages, a ffaith dwi ar Limmy server yn ideal. Bach yn surreal. Ond, ie. Wel chi, byddai'n streamio hwn yn aml o'n. Fel hyn fydd lot o streams, jyst fi bod yn, jyst fi'n cael bach o chat fel hyn, ond, ie. O, beth dwi'n ei wneud? Dwi'n ei wneud advert. Anyway, dwi'n fynd o'n anyway. Goodbye. A wylau chi wap. O, ta-ra.